isuke yahlala camaku kaloku mabandla kaqunda kandaba ezitha kakhuboni kamafu kalanga aqokrozela njengelifu lemvula. Namkelekile kaloku lo mzi wenkcubeko yesintu, umzi wamagqabi, amaxolo neengcambu. Sinamkela kaloku kuwo lo mzi wamachiza okunyanga. Namhlanje kaloku njengoba sisazi nguLwesithathu, usuku apho esincokola khona ngamachiza okunyanga. Siphethe kaloku namhlanje iyeza elihle, iyeza eliphuma ubisi. Namhlanje siphethe umhlambamanzi. Uyayazi ke wena ukuba apha ekhaya sinaso isikolo sokufundisa ngamayeza, iVusilanga Academy of Traditional Medicine. Esi sikolo kaloku sasivulile, abantu babhalisa abantu kwavalwa. Siyaqalisa ke nge-8 kaJuni njengoba namhlanje iyi-3 kaJuni, izawusuka ihlale ke. Wena mntu othi ndandibhalisile kodwa ndikafumani i-correspondence, khawusikrwece kuba kaloku xa seyi-groups sezifonyishiwe sekuqalwa awuzukwazi kaloku wena ungena kuba uzabe either uphazamisa aba sebeqalile ngokubabuyisela umva, okanye uzawushiyeka ufumanise burhuqa umva wena wedwa uphuma usithi hey, kweza sikolo zikhona into endingazange ndizifumane. Kuba kaloku sifuna abantu xa sebesigqiba isikolo kubekho izinto abaphuma nazo. Umzekelo, wena mntu uzawuthi ube kanti ugqibile ufunda, silindele uba ukwazi ukuwalwa amadliso, ukwazi udilishana namabekelo, ukwazi ukwenza izikhafulo, ukwazi ukwenza izibambelelo. Xa abantu bathi sifuna uqiniselwa izindlu zethu, sifuna uqinisa, ukwazi ukuqinisa abantu, ukwazi kaloku ukuhlanganisa iimpinda, ukwazi ukwenza iibhotile ezithile zokusela, iibhotile zokucima. Umntu xa esithi ndiya kwi-interview omnye ajikele kwathi hayi ndiye court, ukwazi ukwenza ezi zinto zixhaphakileyo abantu abazizelayo apha komayezeni. It may sound daunting ke mntanomhle, considering the fact that esi sikolo is only 8 days. Masiphinde, is only 8 weeks because is 1 day per week, but umsebenzi uzabuqhuba apha phakathi evekini ukuba kaloku there will be assignments abantu abazawudilishana nazo apha kwezi WhatsApp groups. Nathi ke sabe sikhona kwezi WhatsApp groups ukwenzela uba sigayide abantu, bathake abantu, baphendule loo assignment, abantu balwe neso sifo. Abantu izabe iqhuba ngolo hlobo ke into yasesikolweni. Ungalibali ke to subscribe, asezuyitsala kuba kaloku siphethe iyeza elihle apha, iyeza elimhlophe ngaphakathi xa liselitsha sandulixoza. Siphethe iyeza elibugoldish, siphethe iyeza elilubisi, siphethe na umhlambamanzi. Asifuna ukuyenza mde le nto silenze liyeza ingathi yinto ende, ingathi yinto engazwayo, le nto efuna uba icaciswa, le nto efuna ube kuthethwa, kodwa iliyeza elazwayo, iyeza elikhoyo apha phakathi kwezi ndawo sihlala kuzo. Yintoni ke umhlambamanzi? Eliyeza liyeza kaloku elifumanekayo kwiindawo ezibumifula. Eliyeza liyafumaneka if there is some river, particularly apha kule coast njengalapha eMonti. Uzawufumanisa uba nanku umhlambamanzi ukhona. Akuphazamise ke xa ungekawazi kakuhle ubona umkhwenko uthi nanku umhlambamanzi uhamba uyoxoza. Eliyeza indlela oliqaphela ngalo negqabi eli xa ulitoncula apha emthini lawuphuma ubisi, xa ulixoza eliyeza nalapha ngaphakathi exolweni liza kubonisa uba ngumhlambamanzi. It will be very whitish xa ulixoza, uzawulibona liyeza elihle, you can't mistake it. Bayalibiza ke abantu kwindawo abakuzo, balibiza ngokolibiza. Thina sithi ngumhlambamanzi kweli lizwe, okanye xa ufika kubantu abantetho isiXhosa bathi ngumjelo. Bakhona abathi xa belibiza bathi ngumthundisa. Xa unyuka uyapha ngasemantla kweli lizwe lethu bazawuthi abanye ngumkhandluvungu, abakhumshayo ke bazawuthi African quinine okanye bathi quinine tree. I-quinine uyayazi ke wena yile xa ujonga i-dry lemon okanye tonic water ufike kuthiwa contains quinine. Yiyo ke le quinine uzayiva ke wena mntu ungekho shongo mhlambamanzi xa upha ehlathini. Khawuva ixolo lizawuba nako okakubaba, then uzawuyazi uba ufikile apho bubhalele khona. Kwamanye amazwe ke umzekelo asiwajonganga onke, sijonge la anikisa umdla. ETanzania bathi xa belibiza ngumkufi, abanye bathi ngumsesewe, abanye bathi ngumwembe mwitu. Apha ebumelwaneni ke eZimbabwe bathi ngumuto wamakaka. What? Hey,
muto wamakaka. Uyayiva ke ukubana ingaligama elichaza enye into eli, umuto wamakaka. Mhlawumbi le nto yancedisa ke naphayana kulamba ke sicinga uba kubhekiswa kuwo. Bathi ngumudzurungu, bathi ngumukashu, bathi ngumusingwiswi, lilo ke eliyeza. We want to emphasize ukuthi ingaske siwazi amagama ale mithi ngokwezokona, because kaloku xa sisithi ngumhlambamanzi it tells you ukuba le nto ikhona, ininzi into eyihlambayo. Uzawuva ke xa sesifika phayana ezantsi, xa sesithetha ngoba benza nomayeza, uyafumana siba ininzi into ehlanjwa nguwo umhlambamanzi. Ingaske siyazi ke uba umuto wamakaka lo uthetha ukuthini. Mhlawumbi le nto ingasinceda nathi. I-botanical name yayo ke bathi Raivolvia cafra. Uzawuthi ke xa ufunda ngawo umhlambamanzi, njengoba sikhuthaza abantu ukuthi mabakhe bayokhangela apha kooGoogle, go check kwi-journals, uzawufumanisa ukubana there's about 60 species okanye types eziyiyo le nto ibumhlambamanzi. Kodwa lena i-Raivolvia cafra, ucafra lo uyakuchazela ukubana liyeza elifumaneka okanye labhaqwa kuqala kule ndawo kuthiwa yiCafraria, what we now call i-Eastern Cape. Uzawufumanisa uba ke wena usenophikisana nomntu oneyakhe i-Raivolvia ingeyiyo icafra, athi omnye nanku umhlambamanzi, bathuka nabantu bakaFacebook. Omnye athi ndim owazi umhlambamanzi, ukhona ngasekhaya, hayi wasekhaya ukho njalo, bathukathukane. People are forgetting ukuthi xa sithetha ngomhlonyane, umhlonyane lona kuzawubakho umhlonyane wendawo ethile, kubekho umhlonyane wendawo ethile, ngoba kaloku imihlaba lena ihamba ingafani. If sithetha ngawo umhlonyane, yi-Artemisia afra, ngulona uxhaphakileyo kweli lethu ilizwe. Kwenye indawo bazawuthi yi-Artemisia annua, akukho nto itshintshayo, ise-Artemisia but ngokwezikona sikuzo. Xa sithetha ngempepho is more or less the same. There's about 250 different types zempepho. Zonke ke mntanomhle ziihalecrism. Ukuba yakho yeyiphi halecrism, enye halecrism this, halecrism that, all of them ziimpepho. Masingalwini ke bantu abahle. Omnye athi lena yalapha ngasekhaya, masithethe ngempepho. If you go to Engcobo for instance, impepho oyifumanayo Engcobo ayizufana nempepho oyifumana kuNdabakazi. I'm telling you, enye izaba ile mpepho inengcambu ezinde, ufumanisa naxa uyitshisa izawuqhuma kugcwala indlu. Enye izaba yimpepho enganabiyo, enye ibe yimpepho ebangumthi obutyebarha. Ziimpepho zezindawo sihlala kuzo. Masingalwini ke bantu abahle, omnye ncome yakhe, omnye ncome yakhe, because ultimately ezi zinto zenza into enye. Awuzuthi usuke kuNdabakazi uyofuna impepho yangaphaya kuGatyane, okanye usuke kuGatyane uyofuna impepho yaseCofimvaba. Impepho yale ndawo yakho yiyo, yimpepho leyo ifanelekile yisebenzise. Nayo ke le nto sithetha ngayo kuthiwa i-Raivolvia cafra izawuba yiyo nobudibene nayo kweyiphi ikona. Medically ke umhlambamanzi lona kuthiwa wenzani? Abantu abathe baphanda bathi thatha ixolo eli lomhlambamanzi uligube, uthi loo powder yakhona uyifake apha kwi-measles. I-measles ke izawuba yilaa rash ifine, ingathi i-reaction rash. Even though ke you'll seldom find i-measles kweli lizwe, is notifiable, is one of amaqhakuva angafunwayo esiwalwayo. Enye yerash ke izawuba yile rash erhawuzelelayo, kuthiwa thatha kwalona elo xolo ulugubileyo la ipowder ufake kuyo le rash yakho irhawuzelelayo. Abanye bathi ke bilisa ixolo uphalaze, abanye bathi bilisa ixolo uhambise, bilisa ixolo uphunge. Apha kujongwe ifiva, apha kujongwe pneumonia, apha kujongwe ukudumba, kujongwe isisu esibuhlungu, kanye kujongwa ne-hepatitis. Uyandiva? La mayeza ethu ayakwazi ukuyijonga nento efana nayo i-hepatitis. It's only that la mayeza ethu have not been given i-chances sufficient
You go to countries like iCuba ide iwalime amayeza neeplants ezincedayo, ifocuse kuzo more than ukujonga iipilisi ezi. Instead bathathe lawo mayeza bawalimileyo bawafake kwii-capsules ukwenzela ukuba abantu bawafumane in a capsule form. Kweli ke lethu ilizwe we've not done that, nakwesi sifo sikhoyo. If uyayijonga le nto ngumhlambamanzi njengoba kuthiwa yi-quinine tree, i-quinine kaloku yilena ejongwe ukubana ikhona kumhlonyane. Abantu will tell you, we're not shocked bantu abahle, asifuni uza nobungqina apha obungekho verified, but people will tell you ukuthi le quinine tree has more quinine than umhlonyane. And then they pose it ke by so saying ukuthi lena into engumhlambamanzi is working even better than umhlonyane when it comes to ukulwa le malaria nto esesihleba ngoku kuba nayo iYouTube umoshe ulibize eligama. It somehow flags you ukuthi uviolate i-guidelines, ungaziba kutheni ngazubizwa ngokeli gama. Ithi ke le nto wena mntu uthi awubhaqe umhlonyane kuloo kona yakho, mhlawumbi khawufumana umhlambamanzi uphunga ujonge uba awuzunceda ntona. Kuthiwa ke le nto uyenza ngexolo uyakwazi uyenza ngengcambu, and bathi iingcambu are even better. Ngena ke ehlathini wena mntu okule ndawo enjengale siyichazayo ebumanzirha along the coast ufumane, I don't know, qho sijikeleza ke kulana wethu amahlathi nombathane. Umhlambamanzi esiwubonayo usemtsha, sikawubona umthi omkhulu omhlambamanzi, sisabona imithana. It means then we can use ezangcambu. The only problem yokuthatha ingcambu zomthi, that is killing the tree. That's a challenge ke esijongene nayo, because asifuni uba lo mhlambamanzi ungabikho kuba siyatonxula ingcambu zawo. Wena mntu ke othi mninzi phanga kuthi mininzi le mithi, ukutonxula ingcambu is not going to kill the forest. Fumana ke ingcambu kuba ziyanconywa. Kuthiwa ke uba uyakwazi wafumana amagqabi wena mntu unelakhi yoba nendawo apho ukhoyo umhlambamanzi, kuthiwa womise la magqabi wagube wenze isinefu ujongane nayo intloko. Siye sithi ke ebantwini ii-headaches zininzi, don't misdiagnose yourself. Khawuqale ekliniki xa unengxaki ye-headache bazokwazi uyibona uba yeyiphi le yakho, ingathi kanti migraine okanye mhlawumbi wena unenye i-headache enohambihambi ikuchane, mhlawumbi you've got i-headache enoba kanti mhlawumbi yi-meningitis nezinye ii-headaches. Khawuqale uyoncedwa phaa ukwenzela ukubana xa ungancedakali ekliniki uzojikela ke apha koomayezeni sizojonga ezi zethu intloko zasekuthakatheni. Kulapho ke uzawufakwa khona ke oku kurhogoliswa. Kuthiwa nawe ke mntu othi amehlo akho ayakuqaqambela, kuthiwa khawukufuthe ngawo umhlambamanzi. Ndiyasuspektha ke ukuba xa ufutha umane usithi tshawu, mane ujonga kancinci la manzi tshawu, ukwenzela uba okakufutha kungene apha emehlweni. Baphinde bathethe kwalapha ekufutheni ukubana uyakwazi xa unomntu oxhuzulayo, le nto kuthiwa yi-epilepsy ngesilungu, umfake phayana ekufutheni. But siye sithi ke bantu abahle, masingathi xa sinceda u-A siqale u-B. Sithi thina kanti besinceda i-epilepsy kanti sizibizela u-third degree burn okanye first degree burn. Iza kuphendulisa ke ngoku xa sewutshise umntu ebezixhuzulela wena umfake esifuthweni. Find another way kaloku of trying the very same steaming. Zininzi indlela esizawuncokola phayana esikolweni zostimisa umntu ongafuni ukumtshisa. Wena mntu ke othi une-STI, ngezizathu zakho ke besike sazichaza, mhlawumbi wena uhlala emva kwentaba, uhlala emva komlambokazi omkhulu, ukude nomtholampilo, kodwa ininzi le nto kuthiwa ngumhlambamanzi kule kona ukuyo. Kuthiwa khawuyisebenzise uyiphunge le nto ingumhlambamanzi. Xa ungumntu ongusisi, you can even doubt bathi yintoni eli gama, abantu abangosisi eli gama, umane ugibisela amanzi phaya, umane ugibisela amanzi. Yes, kuthiwa do that ke iyakuncedisa kwi-STI le nto engumuto wamagaga. Uyaphinde ke kwa eli yeza ulisebenzise xa uphekuza kwiingxaki ezithile ezinjenge-hysteria. Mhlawumbi wena nguloo mntu uphakuphaku, nguloo mntu udibe ngathi nalapha entloko abantu abasakutembi kakuhle.
uyawusebenzisa ke lo mthi umane uphunga. Nawe mntu uthi mna sendilala nge-amitriptyline, mna ukuze ndilala inidi-allergex ndiyaphuthelwa. Kaloku sinezingxaki ezininzi bantu abahle, ezinye zenze ziphuthelwe. Kukholeleka ke ngokoluphando ukuthi xa uthe wasebenzisa umuto wamagaga lona umane uphunga before ulale, kuthiwa uba nobuthongo obumnandi. Ingaske ke uyifumane yonke le nkcazelo kwezinto esikhe sazithetha apho besikhe sathetha ngovuma omhlophe. Compare kwinto ethile enoncedwa nguvuma, because uvuma lona kuthiwa ngumthi wokuphupha. Baye bathi kulalisa kamandi, bathi yi-African Dream Tree xa bewubiza, bathi African Dream Herb, sorry. So le Dream Herb ke yancedisa kwezi insomnia xa betshoyo ngokophando. Khawuhambe uyokroba uvuma, sincokole ngovuma omhlophe kule ndawo. Mhlawumbi ungathatha uvuma wakho udibanise nomntu wamakaka, kube yiloo nto imnandi nokukrako okuthile bunandana, utsho ke mntana omhle ulale. Ininzi ke le nto ethethwayo kwezophando. Hamba ke nawe uyozifundela ngale African quinine tree, uyijonge ukuba kuthiwa lithini ibali layo, kuba lidana. Sizawutsiba ke kwenzela uba ingabinde le nto, singene koomayezeni abafana nesasihlobo sami ekuthiwa nguDudu Khosi. Ndiyabona uba ungumayezeni omdala yena, uyayitsibe yonke lena. Aleqa uba oomayezeni bathini, kuba ndiyabona uba uzawuba lixhwele naye ngenye imini. Oomayezeni aba eliyeza lingumhlambamanzi balisebenzisa kuyo yonke into esusa umntu phaa emnyameni aze ekukhanyeni. Noba yinto esuka kweyiphi kona, noba yinto ejonge kweyiphi direction, ukuba lo mntu imeko yakhe kuthiwa imkhonkxile, kufuneka ekhululwe kuloo makhamandela, umhlambamanzi lona uyasetyenziswa. By so saying ke mntana omhle, ndizama ukuthi kuwe lena esiza kuyichaza apha is just scratching the surface, is a tip of an iceberg. Umsebenzi womhlambamanzi, le tip of an iceberg ke include izinto ezifana nezi. Wena mntu ekudala wahamba amayeza, uyafika apha kweli xhwele okanye kweli gqirha, uthi ndinesichitho, akunika amayeza esichitho, athi hamba uyofutha, khuphe esi sichitho. Uhambe uyofutha ukhuphe isichitho, sibuye isichitho uye komnye, ndinesichitho sibuyile, akunika amayeza esichitho. Now what happens is, wena awohlukanga kulo mntu uthatha le jini mdaka ayifake emanzini anesepha, ayihlambe, athi clean, emva koko ayixhome ayinxibe. Okanye lo mntu unezandla ezimdaka azihlambe and then athi zikline, ahlenyuka nezo zandla without rinsing. Siyawaguqula kaloku amayeza. Ngoku phela wena unala mayeza amaninzi okulwa, elinye phezu kwelinye. Uyafika apho unikwa amayeza okuhlanganisa, unikwa amayeza okulwa, akude kubekho nto ithi masiwaguqule la mayeza. Uthi ke ngoxa ufika komnye umayezeni ayibone imeko yakho uba lo mntu kufuneka kuqale kukhutshwe lonke liyeza kudala lifakwa kuye, because ngoku amayeza awasamsebenzeli, amayeza awasamncedi lo mntu. We are not saying ke mntana omhle this is the only reason ezenza abantu amayeza angabasebenzeli. There are other reasons. Sayincokola ngenye imini. Yasetyenziswa kumhlambamanzi, bakuthathe bakwenzele loo nto. Uzawuthiwa qhu ngomhlambamanzi, sometimes idityaniswe namanye amayeza. Ngenye ixesha uhanjwe usuwe emlanjeni ohambayo, kuthiwa yimapha unikwe loo bhekile, kuthiwa zihlambe, uthethe apha kula manzi njengoba ehamba. Okanye usiwe ke, asinamilambo sonke, usiwe kwelo thafa, kuloo ndawo apho uzawufika uhlanjwe khona ngawo umhlambamanzi. Abantu abangoosisi ke baphinde bawusebenzise lo mhlambamanzi xa umntu esithi ubusisi obu bam buhambe bube namanzi amaninzi. We emphasize amaninzi because kaloku when you are a woman you lubricate is biological ke mntana omhla, uzuyijika. But ke ngoku when this is excessive, it is now abnormal. Ingabi abnormal nje kuphela, ngenye ixesha ihambe ikhatshwe zii-STIs. Bese siyichazile ke ukuba umhlambamanzi uyancedisa ke nakuzo ezo STIs, even though we are saying it should not be your first port of call. Suqala kwezi zinto zethu kuba kaloku sizawuthukwa. Qala uyofuna kaloku uncedo kwezomtholampilo, uthi xa ungancedakali ubuye uze koomayezeni. Kukho abasebenzisa eli yeza besithi ligeza idlozi elibi, baza kuthatha ke nabo bakusemlanjeni
ufike uhlanjwe as we mentioned ngasentla emanzini ahambayo okanye ethafeni wanye kuloo ndawo. We are not sure ke ukuba ithetha ukuthini lena into nokuba yenzelwani. Iyenziwa kodwa and iyabanceda abantu abayenzayo. Sukuthi wena xa ungayi-understandi njengoba ndingayi-understandi uthi ayisebenzi. Sizayincokola ke ngenye imini into okuthiwa kugezwa idlozi apha kuwe. Sayincokola ke mntanomhle, not namhlanje. Sithi ke xa siyigqitha into yomayezeni kuba sisithi soze siyigqibe, wena mntu onayo yonke le nto ikuphazamisayo imbi, wena mntu othi ndiphume etrongweni, omnye athi ndiphume esibhedlele, omnye athi ndisuka kwisimnyama, omnye ithethe le nto ngale ndlela yakhe. If awukwazi uzifumana ezinye iindlela, kuba kaloku you know ukubana siyisebenzisa isiqunga ngenye ixesha ukususa amathunzi amabi, ngenye ixesha kwezinye iindawo basebenzisa ikhala. Omnye othi ndinayo le nto ekuthiwa ngumhlambamanzi, you use it for the same purpose. Wena mntu othi ndilandelwa ngamashwa, mna ndilandelwa zizichitho, mna akho nto ilungayo, usebenzise lo mhlambamanzi. But we emphasize, abantu bayazithanda ii-shortcuts, uthakathwa ngabantu abaneempundulu neenyoka neemfene nayonke laa nto. Wena uqonda ukuba ndizifumanele umbhoxabhoxa womhlambamanzi enzayosithengela ndizawukwazi uzinceda. Sithi kaloku mntanomhle, wena ukuba awunaso isihlwele esinyangayo esikhapha wena esihamba nawe, mhlawumbi wena unesihlwele esiziculayo, wena ngumntu womculo, okanye wena isihlwele sakho ngumshumayeli othile, wena esakho isihlwele engunovenkile othile, ubhele sakhe isihlwele engumayezini wenkuntsela yexhwele. So eli xhwele lilo eli athi xa ehlanganisa amayeza abize lona uba malimncedise ukulwa le nto ilapha kuwe. Awuzukwazi ukuzinceda ke mntanomhle kwiinto ezithile ezibotshiweyo. Siyayiphinda siyigxininisa loo nto. You can kumayeza osela, amayeza othoba, amayeza ocima, amayeza othis, because lo mayeza atheka a biological aspect okanye alwa. Yes, mandiyiphinde ngohlobo esendiqale ngalo, ndenze umzekelo ngawo umhlambamanzi. Xa sisithi lo mhlambamanzi uza kunceda kwesi sisu sibuhlungu, is because lo mhlambamanzi atheka that biological problem. Awukhafuli ngalo mhlambamanzi. Ukuba ufuna umzekelo into ekhafulayo, it is now spiritual. Kufuneka le nto ihlanganiswe sisihlwele sikwazi ukwenza izikhafulo. Uthethe ulapha, uthethe nomntu osekapa, atsho abe novalo, kuba kaloku le nto ihamba ngomoya. That is what we call i-spiritual aspect. If wena unayo umntu okugayidayo ohamba nawe ohlanganisa amayeza, is one of the reasons abantu abafumana amayeza apha ekhaya esithi kuwe xa amayeza efika ekhaya uwangenise. Bayayazi ke iprocess yowangenisa. Sibhizi ke right now abantu aba-odela amayeza, we are trying very hard ukuthi abantu bayi-understande i-concept yokungenisa amayeza. We tell them ukuthi kwifemeli yakho ukhona umntu owayehlanganisa amayeza. Xa sikuthumela amayeza unqula, ucenga, ucela, siphakamisa ezazihlwele zazisebenzisa amayeza. Siyazixelela ukuba nangamayeza esize nawo esuka endaweni ethile, sifuna sincede kule nale nale, hlanganani ke ezihlwele. Thetha ningazwinye nina bakulo mama, nina bakulo tata, oomakhulu bam bonke, ootatomkhulu bam bonke, macala omane, naye wonke umntu onebango apha emzimbeni wam. Bakalo ngenye ixesha iyakwazi ubangwa ngumntu wumbi ongekho phakathi kwekhaya. Iyenzeka. That is why today kukho abantu abantetho isisiXhosa abathwasa isindawe. Andizuhla kakhulu ke mntanomhle, sawuphinde sidibane ngenye imini. Bandicelile ke abantu ukuba khawusiphathele igobandlovu. Kumthi omhle ke lona nawo mntanomhle, wenza izimanga, kumthi wenza into ezintle, wenza into ezininzi. Sizawudidiyela, sisebhizi nguwo lo mthi apho sisajonga the medical journal. Sawuthi apho sigqibe khona size nawuphi ila sizowuphaka. Okwakaloku nje sizawubulela ozohlwele kaloku ngosiphathela wona umhlambamanzi. Ziwenze ukuba lo mhlambamanzi usihlambele amanzi amdaka, usincede kuzo zonke ezi ngxaki. Siyabulela kaloku manyange, siyabulela hlwele, sithi makube chose kube hele camagu.